Kabayatan na, sa balipay nga damag apo na ruway nga estudyante iti ilit San Nicolas nakikontest apo or makikontest iti pagilian South Korea ken Texas kadigito nga gondaway. Tali ka dito yung manipod pa lang gini Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM. Impakambo ni Mr. Florante Riego, principal iti San Nicolas National High School nga agturong iti South Korea into the January iti umayatawen dagiti magisalip iti World International Mathematical Olympiad when wimo ken into May 2025 ket magisalip pay dagiti 10 ket siyang mga estudyante iti Amer-Asian Tesla Olympiad iti pagilian ang Houston, Texas. Kuna ti principal adakkel a pakadayawan iti pagadala na dagiti magungunod dagiti estudyante kang runana iti beneg ti international competitions. Imbatan ti Mr. Riego aga po iti panagsisinapuyot dagiti mga isursuro ken dagiti naganak ket ininot ang magawawatan iti arapa apti eskwela nga agbalin a world-class public school. Inayon ni Mr. Riego ang malaksid iti examinations ket manarimaan ti panagensayo dagiti ubing nga ada iti interest na iti robotics. On January, the WIMO or the World International Math Olympiad, mapanmanen digiti estudyante tayo sa South Korea. Dito January, sustainability, dito Math Olympiads ganap na pananda earlier. And on May 22 to 27, they will be competing again for the Tesla under Elon Musk. Amer-Asian Olympiad. Houston, Texas. Ket very happy to know ken ti pakabuklan ti San Nicolas National High School slowly we are engaging with the world arena. Nagbalinin nga whole of the school approach daytoy panang itong dami itinapintas nga sursuro ko dagiti ubing. Whole of the school approach ko na aminen nga departamento ti eskwela ket agungunay tapno no ma-realize tayo dati makunkunang functionally literate nga estudyante. And again, thank you kadigiti stakeholders sa San Nicolas National High School, lalo kadigiti naganak mauawatan da digiti plight, digiti ubing, because we believe learning does not only happen within the four walls of San Nicolas National High School, but we have to venture outside San Nicolas National High School, including the world arena. Apo kadagiti programa iti San Nicolas National High School ket manamnama ngad adon tupay iti pakisalyanda iti Beneg International. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.